do ingkuo do popovihiu diho ingkuo ka. Om ka di mohoing, mositi no do popintodon do pasok ka dau. Komozon nopo do pasok nga id pagabanan. Tia nopo tuhun do napatai nga okon ko miaga di tuhun di poimisau biasa tu takod nopo nga ponong do id pasok i tuhu. Tapi tia nopo napatai nga misti do takod nopo nga poinugok do id pasok ka. Iso tokou do modop ba tokou diti, au ya buli modop do takod tokou hud tobon. Misti do tuhu tokou nopo nga ponong do id pagabanan kon. Ino ka di mohoing, popintodu nodi do pasok ka komozon i mugad nodi. Iyo no sabab do apatai nopo nga popintodon do pasok id pagabanan. Iyo no i napatai. Iti nopo di ontok do kivaa midu pogun i apatai songuhun di suang hamin di nga au po buli, au po kawasa do gumizak do mogiad. Sabab ka di mohoing, iti nopo tuhun ka do matai nga notikid do pihangadan do tokou do kiniawa ka, tou nunu ka di do boos do niawa. Kiniawa hia pihangadan do tuntu, pihangadan do hongon, pihangadan do totud, umbo pihangadan do tuhang nga. Doiho no ngavi ho niawa songingadan do putuo niawa ka. Kotod om tobi nodi kozo nga iti no kaka niawa do kohintu tatap tahou do mogidu. Ino po i susuvai ka nga osikap. Okito nopo do gia koimadan-adan nodi do moduo ginavo di mogimpapatai. Ka, mugad do di ziaho, kanou ka, ka mabus navi kai niawa dau di mantad do pihangadan. Om i tuhun i poimpasi, i miaga di pointamong, au po buli do gumizak no mogiad di pogoduan ko. Tu doiho po ngavi kai songinsuang i niawa dau di. Nga tobi nopo di kozo nga, ba, nokougad ko no, kougad ko no ka, ka di tombibo do kohintut ka di boos ko do zanai niawa no kai no. Tobi no do mugad tu oupus do doiti pomogunan i tuhun di napatai di. Ka navi nodi do aiso nodi do guonot di tinan di napatai nga, ba, miad nodi i suang hamin. Dolu po di gia ngavi di tanak misansavo. Nga, ba, moi kou sagou do vaig ka. Nokongoi zou nogi katanud ti sumagou do vaig o bavang. Sumagou kou do vaig, mogovit kou do tuu usin ti ka, i tousin, sousin-sousin. Potobukon diozu hud bavang. Ti nopo mohi dagai ti vaig. Tu pomodu dagai di napatai. Ka om potobukon no i usin di doiho'd bavang. Dadi kindingon no di vaig di do muhi. I sinagou di. Koikot ho'd hamin, poimbihiu no di gai napatai di o poduon. Nga maganu no di di kolungkung. Maan no di suangai do vaig mantad di dutin, maan bogizo do kolungkung i vaig om popion no i vaig di toku di miaga i pitanga po toi ko songkolungkung po toi posondion di tobon om. Nga i no di vaig di dutin di pomodu di napatai. Poduon no di napatai di om. Nga opodu i om nga gintuvan no di. Goungan no di di gaung di koubasanan dau mananggaung. Jadi ogoungan po di i om pogiadan nogi di om pobohuon no di. Monodo nopo do bahu nga tinui nopo gia tu humbis, hisiu do poingahamin. Mogongoi no di di humbisin. Potodokon do apat di toi gi di humbisin di tanga di hamin. Poikamon no i tikam tonini. Om maan no di pobihio i napatai do doiho. Dadi maan no di humbising todo do miaga do pinokotansa do poihiput di tuhun di napatai. tu miaga di kozo di posisidangan gai humbising di om. Nunu nopo i gakoi komozon do nopi di napatai di dai i gakoi balanggu gulu bo. Miaga ngavi do sandai, toi ko salung ka gia do baino, toi ko kain do batik ka di vokon, husob, kumbang. I nongozon paso-paso di bahu do maan vahado potokopon, ada do asakaan do togonok i napatai. Om nga kabahu nodi i, kabahu nopo nodi i nga momodunsai nodi. Ai kavasa do tulus-tulus dunsazan i. Kabahu po, kadansan po di i do kosuang di bahu dau di. Momodunsai nodi om nga mogiad nodi savi-avi i sanganu paganakan di ko isai nopo i koikot lah mogiad nodi tu dunsazan nodi i do kabahu. Au po kabahu, au po buli momodunsai. Aiso gia tuahi tinu yo. Poiho nodi i di, i tagung nodi i, poiho. Tetapi ba mati tagung talato, da koponong luhia kam. Oga nodi i sungkad tukad di do mohoyong nga topot gia nang kiba napatai do yo. Tu nokodunsai, nokouni nodi dunsai. Om nga doiho nodi i. Ba, i nopo di tinui tu okon ko miaga do baino tu songimbihiu ngavi bohizon do hangkapan, koiho kou do hangkapan, hungun. Songimbihiu gia ngavi hungun do baino do bohizon, tinui. Ba, isai nopo i tuhun di kivava, nokotounda nahai di kinot di ho do pamindaton toi ko hugu ko nunu do poizonan do napatai do tinu. Koikot di i ualis, ai tagal suon kalati nodi ngavi. Somonu gia do duvo sodop do poimbihiu i tinan do doiho poimbahu kon. Opongo nopo nodi i hangkapan di. Kotodo nodi do iso nodi gia hungun nodi komozon. Ba. Au po kavasa posuangon ka, hingging po iho tadau ka. Mandad do miaga koi ohingging katahib do jam 12 do ngodau miaga jam 1, koingkaa om nga maan nogi di posuango i tinan di napatai di, di hungun di tinodo. Om nga kosuang nopo nodi do doiho i, nga doiho nodi ngavi i. O, nunu nopo i bakaang dau. Nung miaga do kusai mononodo po toi hai do hamin ko mobubuvat po toi hai ngavi nga. Ngozon nodi ngavi posondio di tobon i nunu nopo i ladu dau ko suud dau ko lagus dau ko noposondio nodi tu. Oviton no ngavi dahai ti tu mugad do dia mobuvat tu pomogunan sampaping ka. Posondio nodi ngavi doiho i nunu-nunu i kotos-kotos dau di. Om nung ogumu tagung di nga ngozon nodi ngavi pobantau i tagung doiho di pohiputon tu. Ovit nodi dia ngavi ho do mugad do pomogunan sampaping ka. Do kosuang, kosuang nodi dia di hangkapan di. Jadi nung tondu nopo nga tangkong dau kivaa nogi di maan tangkangai diho i napatai. Ko nunu nopo nga i nangavi ngozon podoso di napatai do tondu no. Nga i nodi do doiho nodi i do gisom do oikot do tohu tadau di giam hobongon nogi. Ontok no komotohu tadau, mugad do di momohobong. Ba, mogium no i di mohoing di tapapandai. Ba, mugad mogukad ka. Om nga, moi kou nopo pogukad, mogovit kou dot nia inata do kalabau. Komozon nopo do inata nga daging. Tu koikot ko pohub pogukadan. Mamason ko no kama do, da ko no kotigog kan to mamason di tu kahabangan gai. Nga isikoi no iti moi pomihangga. Diti hamin do ikoton dau ka di mohoing di tumanud di moi pogukad. Om maan nodi diho hanggai id doiho di ukadan di om huguon no i daging di. Om mogovit nogi do inumon miaga do talak, nunu i koubasan moginum. Huguon om nga maamaso mogukad i nga maamaso moginum. Om ba opongo nopo di inukadan nung au nopo osodu nopo nga songuhun moi popoiho. Do ta nopongo no di onukadan ka. Nga tumunda no di tuhun mugad mohobong gia. Bah, iti nopo moi panahak hoi, nga moi ko nopo popovit ka ka di i puod nu, i puod. Moi ko popovit. Nga au ko buli moi panahak hoi di tuhun di aiso no savo i miaga dagai nung apatai zikoi, au no dia buli do panahakazan sabab aiso di povitan. Misti di tuhun di nasangkakib. I komozon di napatai savo poimizau poisonguhun. Ino o panahakazan nu. Om iti nopo iti oviton nu i moi panahak hoi. Nga mogovit ko do iso komozon bahan ka do bosi lah tinompok toi ko onu tu itu pantod do tinan nu iziau i moi ko panahak hoi. O mogovit ko di do i kaanu ontok di moi ko panahak hoi di tuhun. Om i nopo i hugu di kazu di nga ponukod nu di hamin do tuhun do sokozon nu. Tu opodos ka kagia o avogat om opodos o puod diti tuhun do napatazan do savi mopuod gia. O, dadi mogovit ko nodi di iso kazu, o, komozon do hugu, ponukod ka ka di hamin. Moi do aiso ingkukuo di hamin. Om di onu no posondian nu di tontok do tingguzusan do hamin. Posondion nu i do sontob nu do sumakoi. O, om songian nopo di do muhi ko, nga ngozon no di soduvo do papaaba. Tu notukod nu no di gia i koni. O, om apantod no di hamin. Ino po i moi panahak hoi di nga ino moi ko popovit di hinasu i puod nu iziau. Povitan di tuhun di i savo dau di napatai. O, dadi ino sabab do moi ko panahak hoi povitan di savo dau i nasakakib di. O, supaya do miaga kai aidu no di iziau do miaga hinasu ko anu gia ti i puod hinasu do ya, puod nopo nga komozon do i azu miang konunu ka di do Kadazan moboos tu tian nopo mopuod kino. I po i tuva do tingan nu nga tumatak ngavi au dumadi. Onu po i gitan nu ogotok nga umuzou ahasu ka kai komozon. Om ino sabab do mamantang kozo iti mopuod diti. Kivaa di au oi hinom ini susuvai di nga tutok kavagu. Moi ko nopo sahakoi di hamin do tuhun do au nopo noidu i diau nga i tuhun di sokozon nu. O, kaanu do miaga au vasi lah. O, buli do moi sahakoi i do hamin do au po nakapanahak hoi. Au po noidu i puod dau. I po i onu i tanom nu hu do tado otudungan i gitan di nga umuzou. Om nga mugad do po nodi do momohobong. Poguhui do mugad do momohobong. Maan diho mogium no sio di mohoing di apandai di mongimuau. Tu tia nopo mongimuau diti nga kivaa nogi do boson dau do mongimuau. Tu imuau bo ku po ngavi ti nunu nopo i pangalaat ko onu i nongotimpoon nga om imuawon.